Ɖeviwo ƒe tsɔme nyui ƒe ɣeyiɣi. Children, never tell lie to your daddy. Minɔ ɖeviwo ƒe tsɔme nyui ƒe ɣeyiɣi wɔnawo me. Memleɖa sia memleɖa tso ŋdi ga 8 yi ŋdi ga 10 le Radio Horizon dzi. Children, don't tell lie to your mommy. Children, never tell lie to your daddy. Le wɔna sia mea míase Biblia ŋutinyawo, mawunyagbɔgblɔ, nukokoenyawo, wo ɖokuiwo ta ʋiʋli kple hababiawo. Compassion International Togo kple eƒe tsɔtsihadɔwɔlawo ƒe wɔna ye wònye. Children, never tell lie to your daddy. Ɖeviwo ƒe tsɔme nyui ƒe ɣeyiɣi. Mla ɖevi le mɔ si wòato la nu ne va tsi la mate ɖa le edzi o. Children, make sure you tell them that. Yi. Mla ɖevi le mɔ si wòato la nu ne va tsi la mate ɖa le edzi o. Children, make sure you tell them that. If you tell them that, they will love you more. Laissez les petits enfants venir à moi. Laissez-les venir à moi. Ne les empêchez pas. Car le royaume des cieux est pour les petits enfants. Laissez venir à moi les petits enfants. Laissez les petits enfants venir à moi. Qu'ils soient noirs ou blancs, ne les empêchez pas. Car le royaume des cieux est pour les petits enfants. Laissez venir à moi les petits enfants. Qu'ils soient gros ou maigres, ne les empêchez pas. Qu'ils soient riches ou pauvres, ne les repoussez pas. Car le royaume des cieux est pour les petits enfants. Laissez venir à moi les petits enfants. Très heureuse de vous savoir nombreux à l'écoute de Radio Horizon, la voix du Zion. Nous sommes à l'heure de l'émission L'heure de l'enfant épanoui. C'est tous les samedis de 9h à 10h avec les amis des églises partenaires de Compassion Internationale. Nous sommes ce matin avec les amis de l'église évangélique presbytérienne du Togo, paroisse de Centre. C'est deux enfants du Christ TG 910. Mesdames et messieurs, bonjour et bienvenue. Akpena etodzinɔlɔ ɖe sia ɖe miawoe fɔ nyuie ɖe mi de akpena mi mi xɔe se bena mi fɔ ke ɖe miatsa mi fɔ nyuie ɖe edi le dzɔ mi di ke ya be mianɔ miabe wɔna mi yɔna be ɖeviwo be sɔme be eyiyi etata Blessing, tonton Florent kple mia nɔviwo so Église évangélique presbytérienne du Togo, le centre wabe centre ɖeviwo be centre nyi C2 enfants du Christ TG 910. Ʋli centre viwo, miawoe zɔn lo miawoa ƒemetɔwo, miadzilawo fua, kplɔlawo ɖe Yesua ɖe ele dɔ dzia. Akpe na Yesu ke ne kplɔ mi so Ʋli centre va Radio Horizon, la voix du Zion. Woyɔna be Tata Blessing, mi dzesi ma lo. Aha. Woyɔna fofovi ke le funu mi le kpɔ le vitra godo woyɔnɛ be tonton Florent. Mi dze si alo? Aha. Tonton Gaëtan tsã le à côté. Ele aha dzi. Ok. Ne míadze wɔna gɔmea, si leke mi nyia, mi la do gbe ɖa keŋ gbɔ míadze gɔme alo? Aha. Ta míasɔ micro na mía nɔvi ɖeka ne ba ado gbe ɖa na mí. Je m'appelle Agbanyo Abrapis. J'ai 10 ans. Je suis en classe de 6e. Je viens du CDE Enfant du Christ. TG 910. Mina míado gbe ɖa. Mawu fofo fiamavɔ ŋusẽ katãtɔ dziƒo kple anyigba wɔla. Le gbakplɔ mí tso míaƒe nɔƒewo va Radio Horizon dɔwɔƒe sia. Ƒe ŋutɔ la nabe ŋusẽ si ke míawɔ la, ŋutɔ la nabe akɔŋkɔti eye me kɔ todzinɔlawo katã gblɔ asi be nya sia nya si ke míagblɔ la, ƒe ŋutɔ la nabe akɔdede wɔme. To vi Yesu Kristo gbɔ. Amen. Amen. Mitsɔe ne, migatsɔe ne, milɔ̃ tsɔe ne. Aha, wotsɔe ne nyawo. Akpe na mi kaka, merci à vous qui êtes toujours fidèles à cette émission, L'heure de l'enfant épanoui. Et nous sommes, pour vous rappeler, pour vous rafraîchir la mémoire, nous sommes avec les amis de l'église évangélique presbytérienne du Togo, paroisse de Centre C2 Enfants du Christ TG 910. Miabe tonton kple miabe tata ko kplɔna ɖeviwoa mi wɔ kuku spécial na mi. Miawoe le to dzi kaka. Miasɔ mɔnukpɔkpɔ na mía nɔviwo. Minya nu ke mi la wɔa? Mi la dzi ha ɖeka. Eha shosho ɖeka. Ne miasɔ do woe zɔ na todzinɔlawo loo. Ha. Dzidzɔhawo ne ɖi, asehawo ne ɖi, mikafu Mawu le ƒe dɔmenyo ta. Dzidzɔhawo ne ɖi, asehawo ne ɖi, mikafu Mawu le ƒe dɔmenyo ta. Dzidzɔhawo ne ɖi, asehawo ne ɖi, mikafu Mawu le ƒe dɔmenyo ta. Akpe Mawu akpe, akpe na wo akpe, akpe Mawu akpe, Mawu nye dakpe tso mía dzi me ke. Xɔ míakpe dada le wo dɔmenyo ta. Akpe Mawu akpe, akpe na wo akpe, akpe Mawu akpe, Mawu nye dakpe tso mía dzi me ke. Xɔ míakpe dada le wo dɔmenyo ta. Amen. Yesu Kristo. Yesu Kristo. Yesu Kristo. Amen. Míasɔ mɔnukpɔkpɔ na mía nɔvi. Mía nɔvi Sovɔn aku ele mía domea. Aha, míasɔ micro nɛ ne ba ɖe centre afiɔ mi nyuie ɖe. Vli centre TG 910 a ne ɖe fiɔ mi nyuie ɖe loo. Je m'appelle Sauvant Akou Grâce. Présentation du CDE. Bien-aimés auditeurs et auditrices de la radio Horizon, c'est pour moi un plaisir de vous présenter mon CDE. Mon centre de développement des enfants s'appelle CDE Enfants du Christ. Il est né d'un partenariat conclu entre Église évangélique presbytérienne du Togo EPT paroisse de Centre et Compassion internationale Togo. Il se situe dans le village de Centre, chef-lieu du canton de Vli, à 7 km de la ville de Tsévié côté ouest. Mon CDE a débuté ses activités le 1er février 2014 avec 200 enfants nécessités. Il compte à ce jour 246 bénéficiaires dans le but du développement holistique chrétien dans les domaines spirituels, cognitifs, socio-émotionnels et physiques. Les valeurs qui régissent notre CDE sont humilité, fidélité, amour et excellence. Le coordinateur du CDE est M. Tamoklo Kodjo Adam, aidé par trois autres animateurs, les volontaires, enseignants, cuisiniers et sanitaires. Il travaille sous le comité de gestion CPC dont le président est M. Sogbo Kodjo Maoulon, qui rend compte au comité de l'église qui est coiffé par le catéchiste. Klokokou Sena Jean. Notre pasteur de district est le pasteur Obei Kwami. Je vous remercie. Acclamons, clamons, clamons. Jésus. Eh, eh. Oh, oh. Jésus est bon, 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 super. Jésus est vraiment bon, il est super. Merci à vous pour cette présentation. Nous connaissons maintenant l'église EPT paroisse de Centre et le CDE Enfant du Christ. Akpena mikakami jesi miabe centre CDE Enfant du Christ kple e EPT paroisse Bli Centre azɔ mi wɔ mɔnukpɔkpɔ ya mi do e, gbetɔxɛ ɖe na catéchiste Klokɔku ne le to dia mi huhu asi tɔxɛ ɖe ne mi wɔ mɔnukpɔkpɔ ya mi do gbe na kɔdzi tamekloe eɖem ne le to dia coucou spécial mi mu ŋlɔ be animateur kekeŋ mo e comptable, assistant e santé akpe na mi kaka enuɖalawo miawoe wɔ dɔ tsitsawo ɔ mawo ɖe yra mi gbogbo ɖe aha sanitaire miatɔ miabe pasteur Obeyi Kɔmi ne le to dia oh, tous nos respects mawo ne yrɔ gbogbo ɖe edoa ne yi dɔ dia mi sisia ne gba sugbɔ ɖe dzi loo mi wɔ mɔnukpɔkpɔ ya do gbe na Bli Centre tɔ kekem no le to dia e akpe na mi kaka miawoe le to dzi azã ɖe ya mu xɔse be na mi la ɖo kame ne miaka seŋ viviwo miawoe le dɔ dzi loo miawoe le kpe ɖe ɖevi yawo ŋuti kaka mi wɔ mɔnukpɔkpɔ ya de akpe na etodzinɔla ɖe sia ɖe vevietɔ e kplɔlawo alo efia bubutɔwo kple e ziɔnutome dzikpɔlawo kekem ne mi le to dia mi do gbe tɔxɛ ɖe na mi mawo ne yra mi gbogbo ɖe loo míagblɔ amen ɖe wa ta lo mawo ne yra wo loo amen. Ok, míasɔ mɔnukpɔkpɔ na mía nɔvi mía nɔvi ɖe le mía dome woyɔna be seke le mía dome etɔ kɔmi sekea etoa ŋkɔ ye wa lo etoa kɔmi wo yɔnɛ lo mía nɔvi kɔmi le fia aha míasɔ mɔnukpɔkpɔ nɛ ele dza gblɔ biblia ŋutinya tɔxɛ ɖe na mí míaɖo toe nyuie ɖe lo. Meɖe ŋkɔ nye nye Seke Kwami Bena. Medzi maka bla masẽ vivi aɖe ne mi. Evava me le du ɖe me be dzuametɔ kekewo subɔna vodzu, vodzua ŋkɔetɔ Baal eye ame ɖe ya le asubɔna Mawu, ame ŋkɔetɔ Eli. Evava me be wobe yeawɔ kametete kpɔ be ame ka me Mawue sẽ nu ma eye wowu elã eye eye wowu lã woɖoe eye woto be Baaltɔwo wone yi gbedodoɖa dzi eye gbedodoɖa dzia Elia to be abe yi me Mawue tɔa ame yiwo me Mawu metɔ awu ameawo eye wole gbea do ɖa kaka mo ame tɔtɔ mo ye Elia to le be su ta yi tse yeado gbe ɖa eye Elia be yeayi klo dzia eto na wo be wone ku tsi kɔ ɖe lã dzi eye woku tsi kɔ ɖe lã dzi eye Elia yi klo dzi wodo gbe ɖa na Mawu eye Mawu na dzo tso dzi va ge dze lã dzi eye lã fia eye Elia na wowu Baaltɔ ma ameawo keke amen. Amen. Jésus. Ami des enfants. Amis des enfants mawu ne yra mi gbogbo ɖe lo mi se biblia ŋutinya mi sea ok. Le sɔ yi ke míatsi ɖe le Mawu ya mía nɔvia gblɔ fia me nye bena míaɖo dzi ɖe Mawu ŋu si be ale yi ke Eliya wɔ ɖe nua me eyi ke Eliya va yi klo dzia eyɔ Mawu ye Mawu se yi me yɔyɔa ye wòna dzo va amea dzi lo. Amen meke nye Eliya o yinɔ te ma bio mi nya tɔxɛ lo Eliya meke tɔ Eliya ma il a fait quoi? C'est Élie, non? Oui. Élie a fait quoi dans la Bible? Qu'est-ce qu'il a fait? Ou bien vous ne comprenez pas chinois? Oh, c'est pas chinois, c'est anglais. Ah, c'est français, yo yo. Vous comprenez français, non? Oui. Très bien. C'est qui Élie? Élie, c'est qui? Mais Kenny Élie, ok. Élie, c'est un prophète de Dieu. C'est un prophète de Dieu. C'est qui on appelle prophète. Mais quand on appelle prophète. Enyi chichalo, sans chichalo, on appelle prophète alo. Profeta enye ame yi ke kakana Mawunya. Ma jesi ŋkɔ la, ayɔ ŋkɔ keŋ bɔe. Je m'appelle Seke Kwami Bena. Ame ke kakana Mawunya nyi prophète. E kakana Mawunya gba wɔna nu keke o. Un prophète, c'est qui? Nyemese prophète be définition kpɔa, définition na prophète alo ŋkɔa gɔme ɖe prophète, c'est qui un prophète? Oui, un prophète, c'est celui qui prie à quelqu'un. C'est celui qui prie pour quelqu'un. Ok. Mi le d'accord a? Alo mi le nɔ te kpɔ tata ble si ne na mi ɖo eŋutia? Prophète. Le ko na prophète le gbegbe mo. Le ko na prophète le gbegbe me o. E asiom le yi lo. Ne asiom le yi di o, mi dza tu studio mi la nɔ fia kaka sɔ. Asio ne yi di ma kpɔ oui, ya ŋdɔa là-bas. Mi kura ne ye gbɔ. Prophète nye ame yi ke xɔse ɖe Mawu dzi. Aha. Mbe ne wosɔ micro na mi kpɔa mi la yɔ miabe ŋkɔ alo. Je m'appelle Atinokuya Justin. Ame ke xɔse le Mawu dzi. Ok, makpe ɖe mia ŋuti vi ɖe lo. Ame ɖe lia exɔna gbe so Mawu gbɔ nana ame kpɔtɛawo. Exɔna gbe so Mawu gbɔ. Mawu ƒona nu ƒo nɛ be ne gblɔ na amewo. Eye nyi prophète. Efia ame ke la gblɔ le français gbe me na mo. Il y en a qui va me dire, qui va me. Oui? Je m'appelle Atinokuya Justin. Ok. Un prophète, c'est. Un prophète, c'est le pasteur. Un prophète, c'est le pasteur. Ah. Un pasteur peut être prophète, c'est bon. C'est acceptable. Oui. Un prophète, je m'appelle Klokokossi Prosper. Un prophète, c'est encore un récepteur. Un récepteur. Ok. Enya ele me alo ebe nya mudzɔ. Oh. O be celui qui ame ke si xɔna gbe so Mawu gbɔ nana ame alo récepteur. Ah. Ne Mawu le ƒo kpɔ na mia xɔ nya. Mu xɔe ye wa, mu recevoir ye wa. C'est celui qui reçoit de la part de Dieu un message pour un peuple. Mi ƒo un ba na mia ɖokuiwo. Ça, c'est magnifique. Aha. Fifia prophète exɔna gbe so Mawu gbɔ. Mawu ƒona nu ƒo nɛ directement. Ye be gblɔna na peuple. Elia eke nyi prophète. Il recevait de la part de Dieu pour le peuple. Maintenant, il y avait un autre camp qui était le camp de Baal, n'est-ce pas? Baal we camp nu ke wɔnɔ. Wotsɔ xɔna Mawu be gbe alo? Il faisait quoi, oui? Je m'appelle Klogokossi. Balɔtɔwa wosubɔna vodzu. Aha. Wosubɔna vodzu lo. Woƒona hu grengrengrengrengrengrengrengren. En l'honneur de quoi? Des idoles, des dieux de la terre, des dieux qui sont créés. Alors que Dieu a dit quoi? Que c'est lui, le Dieu tout-puissant. Il n'y a point d'autre Dieu à part le Créateur des cieux et de la terre. Maintenant, et oh, deux camps et allo. Ah, maintenant, Élie a fait quelque chose pour prouver que l'Éternel Dieu est le Dieu le Tout-Puissant. Il a permis qu'il y ait une compétition. Il y a Aha, bibli ɖe wa. Míakpɔ be meke be Mawu ye se ŋu o. O finish meke be Mawu ye se ŋu. Masɔ micro na nyɔnuvi alo. Je m'appelle Atinoku Adjoakre. Ye nye Eliya. Eliya. Eliya ɖu dzi alo. Amen. Ok, masɔ micro na meke o. Meke la o. Et leçon tirée na mon Prosper. Prosper o tiré leçon voir. Emma. Emma de. Yema alo. Aha, Yema. Oh. Mso abe de be nkono gbabijo. Yema. Yema leçon tirée. Leçon yi míatsi ɖe ɖe me nye bena míaɖo dzi ɖe Mawu ye kafukafu la nɔ mía ŋuti. Kaɖedzi la nɔ mía ŋuti le Mawu gbɔ. Amen. Ayons confiance à un Dieu. Ne Eli mu keka ɖo Mawu di bena Mawu la te ɖu dzi na yewoa, ela be ya te kamea. Aha. Ne wòka ɖe Mawu ke wòle subɔa dzia, mifiɔ ela kpe ɖe mía ŋuti bena nu sia nu ke mi la wɔa mi la ɖu dzi. Amen. Qui n'est pas d'accord? Meke menya bena Mawu la ɖu dzi na mi le go sia go mo. Meke menye o. O ame sia ame nye o yra mi. Amen. Ye mi sɔ le ye di. Ah, mi le super. Ye mi sɔ le ye di. Ok. Míasɔ micro na meke la do ha propre ke o. Míagbati ha vivi ɖeka. Ne mi di ha vivi ɖeka kpoa, míanɔ to na míabe mawunyagblɔla ne nɔ dzra ɖo ne eha gbe kpã kpoa ne míasɔ micro nɛ. Mia ɖeviwo mi ma tsi mɔta o. Mia ɖeviwo mi ma tsi mɔta o. Mi ma tsi mɔta o. Kɔkɔkɔe, kɔkɔkɔe, ɖeɖe mia nu. Mi ma tsi mɔta o. Kɔkɔkɔe, kɔkɔkɔe, ɖeɖe mia nu. Mi ma tsi mɔta o. Gbɔgbɔ kɔkɔe la kpe ɖe mía ŋuti mi ma ti mɔtawo míade aƒe godoo. Amen. Mi sɔ mɔnukpɔkpɔ na míatɔ míaƒe pastor mawunyagblɔla Mawu ƒe amesiamina ele dzava mía dome. Woyɔnɛ be Aike. Ne Aike le to dzia, ne ɖe ɖokui fiɔ mi tɔxɛ ne míasɔ micro nɛ ne va gblɔ mawunya loo. Je me nomme Olutunde Kodjo Aike. J'ai 15 ans, je suis en quatrième. Je viens du CDE Enfant du Christ, TG 910. Le texte biblique de notre prédication est tiré dans Exode chapitre 2, verset 25, dont le thème est Dieu a compassion de ceux qui souffrent. Toi aussi fais de même. Enseigne à la fin. Trois chants. Enseigne à la fin le droit qui va suivre. Enseigne à la fin le droit chemin. Et quand tu seras grand, et quand tu seras vieux, la Bible nous promet qu'il ne s'en détournera pas. Et quand tu seras grand, et quand tu seras vieux, la Bible nous promet qu'il ne s'en détournera pas. Exode 2, verset 25. Dieu regarda les enfants d'Israël et il en eut compassion. Amen. Le texte de notre prédication est tiré dans Exode chapitre 2 verset 25. Le thème qui soutient le texte est Dieu a compassion de ceux qui souffrent. Toi aussi fais de même. Chers auditeurs et auditrices, dans le texte, il s'agit des enfants d'Israël qui sont sous la domination de Pharaon, roi d'Égypte. Pharaon les a tellement réduits en esclavage et en une grande souffrance. Ça, c'est la pauvreté dans laquelle ils étaient plongés. Mais Dieu a eu compassion d'eux et il est descendu pour les sauver. C'est à cet effet qu'il a appelé Moïse. Il l'envoie alors pour délivrer les enfants d'Israël de la pauvreté en Égypte. Vous aussi, Dieu vous appelle par ce message à délivrer les enfants de Zion Centre dans la pauvreté spirituelle, cognitive, socio-émotionnelle et physique. Les serviteurs de Dieu, les enseignants, les services sociaux et les médecins du CHR Tsévié, de la polyclinique de Tsévié et les infirmiers des USP. Ayez compassion de nous les enfants et travaillez pour notre délivrance au nom de Jésus-Christ. Que la grâce de Dieu vous soit donnée en Jésus-Christ. Amen. Amen. Prions. Merci Seigneur pour ta parole. Nous te prions humblement d'aider nos auditeurs à considérer les enfants comme une bénédiction qui est venue de toi. Amen. Amen. Recevez l'exhortation et la bénédiction de Dieu. Un enfant est un projet de Dieu. Bénédiction. Que le Dieu de paix vous sanctifie lui-même tout entier en Jésus-Christ. Amen. Amen. J A D Et Amen. Soyons tous bénis au nom de Jésus. Oyira mi gbogbo ɖo le Yesu ekɔme lo. Akpe na Mawu nyagblɔla. Mawu ne yra gbogbo ɖe. Mawu ne si ami nɛ. Aha, Dieu a compassion de ceux qui souffrent. Mawu etrɔ dɔme nyuie ɖe ame yiwo le ɖu ame yiwo le kpe fua alo leke mia mi ɖe gɔme nam loo ɖe kuku. Emi do français ʋegbea nam la. Dieu a compassion de ceux qui souffrent. Be ame kuwo le kpe fua Mawu trɔ dɔme ɖe woa ŋuti alo eya ewɔ dɔme nyuie na wo alo ye ŋutia wole kpe ame sia ame ke ne la te kpe ɖe ame ɖe ŋutia be ne trɔ dɔme nyuie ɖe ame wa ŋuti ne ba kpe ɖe amea ŋuti na amea tsã a ne eva gbe ne trɔe. Ee, woyɔ polyclinique, woyɔ CHR, woyɔ fike fike ahan. Ne ɖeviwo le lé dɔ ne wova mia gbɔa, minya be CDE viwo eya, wo ŋutɔ de CDE va wu kekeŋ. Wosɔ kaye ɖe asi ne wova ɖe, ami bi ɖe woa ŋuti ne miakpɔ woa gbɔ tsatsatsatsatsa. Ne atikeawo eko essentiel la kpoa mi ŋlɔe na wo. Gamea, ɖeviwo mia ŋutɔ minya be ga mele woa si o alo wo ŋgba gu ga sugbɔ o. Klem kpoa woaxaya. Alo mi ɖa dzia? Aha, nya ke mi dzi la gblɔ na polyclinique ku CHR ŋua alo? Ah, wo yra mi gbogbo ɖe loo. Ame sia ame ke ne la kpe ɖe mia ŋuti kpoa, ne kpe ɖe mia ŋuti nyuie ɖe alo? Mi se miabe Mawu nya gbɔgblɔa eye ɖo tome na mi nyuie ɖe. Mawu ne yra mi gbogbo ɖe loo. Amen. Ok, makpɔ be na me ke ye le show kudo me ke mu le show egbe o ma. Edzidza sɔea? Edzidza le ʋli santra? Nyawo. Oo, ewɔ 6 semaines ya dzimu dza le tsevi o lo. Nyawoa, nu ke ɖe fiɔ be dzidza o. Nu ke ɖe fiɔ be dzidza ma. Mi be e Tata Blessing n'a pas menti ça. Ce n'est pas vrai. Qu'est-ce qui prouve qu'il a plu dans ces jours? J'ai dit ça fait 6 semaines, il n'a pas plu. Vous avez crié, n'est-ce pas? Qu'est-ce qui prouve qu'il a plu? Je me nomme Olutunde Kodjo Aike. Oui. La terre est mouillée. La terre est mouillée, elle est humide. Que mizongbana mi ava fɔ le ɖo ba me alo? Ah, donc ça prouve qu'il a plu réellement. Ok, vous avez la preuve qu'il a plu. Vous amenez va le tonam B, il n'a pas plu, allez, vous avez cru? Non. Vous n'avez pas cru, non? La Bible est la preuve que nous avons un Dieu qui nous parle. Et il nous parle au travers sa parole. Et mes paroles, elles mi alo. Oyirami, ne mi se nyami lombe elo. Je vais vous boucher les oreilles pour que vous n'écoutiez plus. Et là, je dis mia. Ok, ne mi se nya kwa mi do ŋuti. Amen. Míasɔ mɔnukpɔkpɔ na todzinɔlawo wola yɔ mi faa. Nɔmbawo le ame eve blibo gorogoro. Ɖeviwo tsɔ nya nɔmba ŋɔ alo? Ne mi le kagodoa mi yɔna mi alo? Ok, egbea miawoe le Horizon nya ɖe ho. Horizon we studio me alo? Egbea mi le dza na miatɔ mianɔ mianɔviwo miabe projet me tɔwo la yɔ mi. Wola yɔ mi le 91 24 24 65 alo 98 60 98 62 di 91 44 44 alo 94 90 94 94. Aha, todzinɔlawo wo sɔgbe be yewoayɔ mi vɔa míayi edzi ke ŋgbe ne wo ne nɔ yewo alo míayi edzi alo. Ok, ne míayi edzi ama wɔ biabiawo na mi lo alo biabia mu dzɔna dzi na mi o. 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 Ok, ame ko be dzɔna dzi na yewo ne kɔ asi ma kpɔ. Ee, champion. Ok, va xɔ micro, mi sɔ micro ne. Ne ko yɔna o. Je m'appelle Agbeyin Kɔkɔ Amenyo. Ahan, o le classe nene. Cinquième. Cinquième, tu as quel âge? J'ai 12 ans. 10 ans. 12 ans. 12 ans en cinquième. À 12 ans, selon la leçon physique que vous apprenez au CDE, à 12 ans, qu'est-ce qu'on constate chez un enfant à partir de 12 ans? Qu'est-ce qu'on constate? À partir de 12 ans, on constate chez celui qui a 12 ans que il commence pas à pousser des poils. Il commence pas à pousser des poils. Ah, ah, quoi encore? La voix devient fine. Chez les filles, la voix devient fine. Chez les filles. garçons, la voix devient grave. Ah. La voix devient fine chez les filles et grave chez les garçons. Quoi encore? Le développement de la poitrine chez les garçons. Ah. Quoi encore? Oh, Le développement de la taille. De la taille. La taille s'augmente. C'est chez les filles ou bien chez les garçons? Chez les filles et les garçons aussi. Ah. C'est fini ou bien il y en a encore? C'est fini. Ok, ça veut dire qu'il y a un changement à partir de 12 ans. Et ce changement, c'est ça, notre frère, le Koyon Koro. Agben Koku Boris. Kokubo. Boris. Boris. Ah, Yonko ana azien dit là. Nkwa ne Georgino la Boris. Oh yes. You are Boris, n'est-ce pas? Oui. Eh, anglais glo na be. You are Boris. Yes. Aren't you, allo? Yes. Ah, eh, panvo. Yo, Boris, il y a un changement à partir de 12 ans. Ok. Et ce changement, et vous l'étudiez, au fur et à mesure, changement, on va, on va na menti allo. Donc, il n'y a pas de crainte. Quand on a 12 ans, des choses commencent pas à changer. Et le comportement aussi. Tu n'as pas parlé du comportement. Parle-moi du comportement d'un enfant qui a 12 ans et plus. Comment se comporte-t-il? Le comportement chez un enfant qui a 12 ans. Leke be wono? Il commence par Par Doha. Oui. Dis-moi ça en français. Il commence par faire quoi? Il commence par avoir des... Il commence par avoir des amis. Des amis. Il veut toujours vivre avec des amis, s'amuser, causer, parler, se faire remarquer. On se fait voir, on est se faire voir, les semis non. Se faire remarquer, on est bien affiché léa, et ye ya, et comme ye ya, et kofi, et yawa, et les founois. Donc c'est ça on appelle changement. Ok, c'est très bien. Oyro Bogore, ça veut dire que tu es conscient de ta situation et que tu as vraiment 12 ans. Oyro Olo. Yo, ne mi kpam ya ne bonbon, mi ya keke mi ya jo bonbon ne. Faut bien pour un banc d'amour ne. Un banc d'amour. El dinero. Ouais. Oyre Bogore, 91 24 24 65 98 60 98 62. Tout le monde mi do kamefa. Mi yo mi akasi viviolo. Un bla sheke vo de ka bla ve vo ne bla ve vo ne bla de vo aton alo bla sheke vo ni bla de bla sheke vo ni bla de vo ve. Aha. Histoire drôle de le mi anovi aussi histoire drôle la e vivinto. Histoire drôle la vivinto mi asomo no popona Claire. Claire le Kwame alo. Aha. Je m'appelle Atinoku Adjoa Claire. J'ai 10 ans, je suis en classe de CM1. Mia Kwame de le Kamekengwe. Allô? Allô? Bonjour. Bonjour. Ma Jessiwe. Koni ni Messia. Messia yo mi Sophie ko. Aha, didi volume na radio avi de lo. Egbele tata Messia gbolo. Amen. Akpe kaka oyira mi gbogbo de lo. Keke ane no ponyo lo. Bye bye. Ok. Aha, mi anovi Claire. Egbe ale gbon. Histoire drôle wa neva. Eva va me be ŋutsu ɖe lia, ŋutsu ko ɖuna. Wora kple agba ƒoƒo ɖeka da ɖi. Eɖuna nusu ŋutɔa? Ɛ. Oh, aha, yo. Wora kple agba ƒoƒo ɖeka da ɖi. Wokɔ lã kpe ɖe ŋuti. Wovana kaka ya xlẽ ŋdo ɖe sia. Womekpɔ xlẽ ŋdo ɖe sia o. Zitɔ̃ ƒe ko ma kple un ƒe ko xlẽ ŋdo ɖo. Ye ko medzi be magblɔ na mi. Mitsɔe ne. Migatsɔe. Wobe amea ɖuna nusu kaka woɖe aku be loto sɔ lambɔ ɖe eti wobe wola xlẽ 1 kaka yi 100 ye be la ɖui loo. Vɔa woxlẽ kaka ɖo 3 alo 1 woŋkɔ yi 3 ŋutɔ tsɔ ko gbe xlẽ 1 kpɔ amea mi la. Ee, eye mi la mía tɔ. Amea ɖuna nusu wu nu. Oh oh oh. Allo, ame ɖe le kame mía xɔe. Bonjour tata. Bonjour, manya ŋkɔ woe. Woyɔnam be Irene tso Bɔlumɔdzi. Bɔlumɔdzi tɔ fɔ ma. Wofɔ nyuie ɖe lo, mi ka mia fɔ are. Mi fɔ kɛ ɖe, mi da akpe na Mawu. Medzi ma tu ŋuti ɖeviwo koa. Akpe kaka. Ɖeviwo mi le dɔa dzia? Ɛɛ. Mi le dɔ wɔm nyuie ɖea? Ɛɛ. Mawu nenɔ kple mi lo. Wobe Mawu nenɔ kple mi lo. Amen. Didi ha ɖeka na makpɔ ɖa. Eha kɔ. Eha ɖe kpekpe ke la te dzɔ dzi na ma. Aha, ok, nɔ to dzi mi le dza dzi ha tɔxɛ ɖe nɔ lo. Eha vi sien ɖe kɔa. Yo lo ŋgba vɔ. Ok, anɔ to dzi. Akpe kaka lo. Alo. Ŋkekea ne nɔ kpɔnyɔ lo. Yo lo. Bye bye. Ase nɔvinye ɖeka na mi sia. Aha, me passe ne va. Alo. Alo chérie, le kɔ fɔn o. Ŋkɔ nyuie ɖe. Míanya ŋkɔ woe. Dzi be va dzi ha vivi ɖeka na mi. Aha, dzi ha vivia na mi loo. Nyawu kplɔkplɔa, nyawu kplɔkplɔa. Míagbagblɔ be na kɔkɔ yi kɔkɔa. Míagbagblɔ be na kɔkɔ yi kɔkɔa. Kɔkɔri kɔkɔ. Kokori kora. Akpe kaka lo Mawu ne yrɔ lo. Bye bye. Bye. Akpe na mía nɔviawo. Woyra mi gbogbo ɖe 91 24 24 65 98 60 98 62. Míasɔ micro na mɛkɛ o. Mɛkɛ gba ɖo yi sɔ adro lo. Allo, ame ɖe le kame míaxɔe. Allô. Allô, bonjour. Bonjour. Leke woyɔna wò fofovi? Ŋkɔe nye Abraham. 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 Ɛ. Aha, gbea le gbɔ loo. Wo ma do se la mi yo. Aha, akpe kaka loo. Yo. Eyi zã ɖe loo. Yo. Bye bye. Yo. Ok, on continue, míasɔ micro na mía nɔvi. Aha, histoire drôle alo? Ok, gbea le gbɔ. Prosper. Ŋkɔ nye nye Seke Kwame Bernard. Medzi ma do kokoe vivi ɖe ne mi. Eva va me be ame ame tɔ ɖe lia wofi na fi. Ame ɖeka ŋkɔe tɔ A, ame ɖeka ŋkɔe tɔ Encore, ame ɖeka ŋkɔe tɔ Plus fort. Gbe ɖeka wogba va fifi ƒe koa ye wolé A. Wole E eye Encore kple Plus fort ya wosi dzo. Eye wosi dzoa wole E ƒo ye E le Encore yɔ Encore! Encore! Eye ame yawo le sem be Encore gblɔm wolea, wotsɔe se be ɖe wogba le gbɔgblɔ be netrɔ se ŋu ye amea le ƒo ɖe edzi wòle eŋu sẽ ye wogba be Plus fort! Wogale ƒo ɖe edzi sisi ɖe ke ye kɔ va kɔ do kɔkɔe na mi loo. Aklamɔ, klamɔ, klamɔ. Ee, oo. Jésus est bon, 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 super. Encore plus fort. Allô. Bonjour. Allô, madame. Oui, bonjour, tonton. Enye tate koe lo. Aha. Medo gbe na wò nyuie ɖe le Aƒetɔ la me. Amen. Leke yi sɔ Aƒetɔ ye. Dɔni sɔ lo. Yo Mawu ne yra wò kaka. Amen. Oyra mi gbogbo ɖe lo. Be mava dɔ ɖe koe ɖe fu na vie ye wɔ be nyemete kplɔ ɖeviawo va o. Ok, prochainement. Aha. Eh, nu ya medzi magblɔ na ɖeviawo nye be woasrɔ̃ nu, woava zu ame tsɔ loo. Yolo. Woabu wo dzidalawo loo, woabu woƒe dzi, eh, wo dzilawo. Ye wa. Kplɔ be nufialawo loo. Amen. Be eme nanyo na wo. Amen. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Mawu nedo ŋusẽ wò loo. Akpe kaka loo. Bye. Bye bye. Ɖeviwo mi se nya. Catéchisme bena miabu ame, miawɔ vi nyuie, miaɖo to mia dzilawo loo, ne sɔme ne nyɔ na mi loo. Aha, prochainement ne mi le dza va ela kplɔ mi va. Ame ɖe le kame miaxɔe. Allo. Allo. Tata, bonjour. Bonjour, Nitsamadɔe. Dɔnni sɔ mía nya ŋkɔwoe. Mele kuku na be tata se tso dadze mɔ dzi. Aha, egbea le mia gbɔ loo. Ɛɛ. Mema do gbe na ɖeviwo. Aha. Yae le dɔ dzi loo. Mawu ye le dɔ dzi loo. Ma do ŋusẽ mi sia, ma ɖe yra mi loo. Amen loo. Ya le gbe na dɔa nye ɖe loo. Yo loo. Ok, eyi zã ɖe. Eyi zã ɖe. Yo, bye bye loo. Eyi zã ɖe. Ok, míasɔ mɔnukpɔkpɔ na mía nɔvi. Ame ɖe ke le ƒom ƒu alo? Eƒoe vɔ alo? Ok, ee, scène vivi ɖe le mí ɖo la wɔ. Míasɔ mɔnukpɔkpɔ na scène wɔlawo. Wone wɔ scène vivi ɖe na mí klem. Aha. Oh, ee, ah, 91 24 24 65 98 60 98 62. Allo? Ame ɖe le kame. Alala, amea ɖiɖi. Akpe na mi kaka. Eh, CDE Enfant du Christ KG 910 viwo be ŋkɔ ye mi le se ya. Woawoe tsɔtsia nyi EPT Paroisse de Bli Centre. Bli Centre viwo ye le studio de Radio Horizon La Voix du Zion. Ok. Ame ɖe le kame. Allo? Hello. How are you? I'm fine. And you? I'm fine too. Oyo ŋgba kono la. Míado shinua la. Awo. Eja ɖeɖe. Leke mi fɔn ɖo? O mi fɔ nyi ɖe. Yo egbea le mia gbɔ manya ŋkɔ. Ŋkɔ nye nyi Celine Sokpele. Aha. Egbea le gbɔ. Lesi mia ŋkɔ do dzidzɔ na dzi mada mada akpe na mi. Akpe kaka. Dɔ ne yi dɔ dzi lo. Yolo. Bye bye. O yra mi gbogbo ɖe lo. Amen. Kekea ne nɔ kpɔnyɔ se. Ne nɔ kpɔnyɔ na mia tsã. Bye bye. Bye. Ok, egbea le mia gbɔ lo fefe wɔlɔ. Aƒenɔ nyɔ. Agoe efo bubutɔ. Ne le yɔ nenema dzɔna dzi na ŋutɔ gã vinyɔ ɖe yɔ na. Kɔdzo. Dada. Abra. Dada. Afi. Dada. Miatɔ le mia yɔ. Papa miawo ya. Miatɔ mi nya be vakase mi ya mi la lo. Ɛɛ. Ne woko miawɔ aƒeme doa kpe ɖe mia ŋuti lo. Yo. Yi ke mi sukua abra pasi ame ma afisha pasi vɔ wò kɔdzo ale gem gatsi ta le ge ɖo. Oo. Evɔ mi mianɔ gbɔ edɔ miawa ne wòagblɔe ne mi. Abra. Dada. Woawoe ala nɔ fiɔ sia me le asaŋu nyui ɖe ame ɖeke ŋgba va fi wo lo. Yo dada me se. Afi. Dada. Woawoe ala wɔ aƒemedɔwo nyui ɖe le sie. Ɛɛ. Kɔdzo. Dada. Le kpɔ ɖe ke agboa dzi to gbe. Ɛɛ. Ɛɛ woala kɔ kodzo le aŋlɔe le sie. Ɛɛ me se. Ke mi lome mi va lo. Yo. Wuuu ŋka. Hɔn le nye nya ŋka yɛ. O míayi evi ma ke le fiɔ sia me gbɔ míayi pi ŋu. Ɛɛ enyo ŋutɔ susu nyuie ɖe ba lɔ mi evɔ gake gã yɛ wòle ya. Ele aŋɔmɔa to. Ke mi mía míafi. Petipeti te. Ŋka di mi mi le ŋke míaƒle. O míayi míaƒle nane ko. Mi kpɔtɔwo kpakple nɔwo ɖe mɔ dzi wobe mi xɔ kotoku 50 ɖe gbɔwo. Ne míakɔ yi ƒle agba ne yi. O megblɔ nya ma da ɖe na be ne ame ɖe va ko matsɔ kotoku 50 ɖe ke nɛ o. Atsɔ ga ve ke be ŋdɔ la. O megblɔ nya ma da ɖe na mo mi dzo gia fia fi ye mi. Eye ame ma bu vie le nyɔ tsɔ ga ve. O mi dzo gia kaba ŋutɔ si na ma yɔ sɔdzɔ ne mi. Exɔ nye. Evi ma nya na ŋdɔ lo. Ɛɛ enya na ŋutɔ etɔ kple nɔ dzi. Wuuu ŋka. Papa miawoe zɔ. Yo. Mi le aƒea me. Ɛɛ. Mi wɔ dɔ nyui ɖe. Ɛɛ. Abra le saŋu nyui ɖe. Ɛɛ me saŋu vɔ gake ŋutsuvi ame eve aɖewo va be yewoafi ye me nyawo. O bia le nya na ŋutɔ. Meƒle keke be nɔ be kɔ kekea. Yo ye dada kpɔ. Afi. Dada. Le wɔ dɔwo nyui ɖe. Ɛɛ mewɔ wo nyuie. Wòtsa meƒle keke be nɔ be kɔe. Yo akpe kaka. Kɔdzo. Dada. Le wɔ dɔ wa. O nye mɔwoe. Kɔdzoe vagia. Papa nye ya. Edɔ mi ɖu nɔ ɖe le wɛ. O nye mɔwoe. Ŋgatsi ta mɔwoe o. O. Ko mi ƒle keke na tɔwo fia ko medro o. Ɛɛ edzro. Tɔ ali vɔ nye ma ke na o. O papa me ɖe kuku Ne la. vɔ me le trɔ agbenɔnɔ ne mi ɖo dɔnɔ le suku le dɔ nye ko ama kɔe nɔ. Papa me ɖe kuku la. Papa me ɖe O kuku. dzo gbanye ɖe gia. Papa me ɖe kuku. Dzo gbanye ɖe gia. Je m'appelle Amadou Kwame Emmanuel. Le son míatsi ɖe me nye bena ne wode mi sukua míakpla ŋu. Ne woɖo aƒemedɔ ne mí míawɔe be ne woava wɔ kado ne mí. Ne woda mí le afi ɖe alo fiase mea, ye ame ɖe va be mía dzilawo dɔ yewo ɖo ɖa be ne va xɔ nu ɖe vea, ega yewo míagbe. Akpe. Mitsɔe nɛ. Migatsɔe nɛ. Mile tsɔe nɛ. Amen. Sans commentaire, nous remettons le micro à notre ami pour le plaidoyer. Miasɔ micro na mia nɔvi Jeanne. Je m'appelle Asianyo Yawa Jeanne. J'ai 12 ans. Je suis en classe de 5e. Plaidoyer. La famille. En premier lieu, je dis que l'enfant a droit à la famille. En deuxième lieu, je précise que l'enfant a droit à la famille. Et en troisième lieu, je confirme que l'enfant a droit à la famille. Le mot famille vient du mot latin fama qui veut dire réputation. Les membres d'une même famille portent le même nom et jouissent d'une confiance et d'un honneur qu'ils doivent entretenir et défendre en commun. Le mot famille est généralement pris dans deux sens. Premièrement, il désigne le père, la mère et les enfants. Deuxièmement, il désigne l'ensemble des personnes qui sont unies par le sang ou la parenté. La famille est la cellule de base de la société. Les relations de parenté sont principalement la filiation, l'alliance et l'adoption. La famille doit être valorisée car représentant l'unité de base de la société, mais aussi le principal lieu d'éducation et de solidarité. La famille est le premier lieu de socialisation de l'individu. La famille, avec son mode de transmission parent-enfant, est considérée comme le lieu par excellence de la transmission des patrimoines financiers, culturels, sociaux et spirituels. C'est un lieu de transmission de valeurs, de destinée, d'éducative et d'affection. Donnez à chaque enfant une famille. Merci. On dit za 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 za. On crie i i i i. Tonalité. Oh. Merci beaucoup à notre amie Jeanne qui nous a détaillé ce que c'est que la famille. Akpenɔ kaka woe ɖe ƒome fiɔ mi míanɔ du le míaƒe ƒome míalɔ míanɔnɔwo ne mi va ɖo afi ɖe ne mi tɔ bena mi gbe nye agbetɔwo ƒo mi le kɔnti la ŋku ŋgo ŋɔti ƒoa mi nya be mi wɔ ƒome ye wa míanɔ du lo. Amen. Merci beaucoup. Nous allons tirer vers la fin. Si mi le yiri kpakpagbe wa lo, mi le dza wu enu ye ŋua. Va ke ŋgbe miawu enua, mi la ado gbe ɖa tɔxɛ ɖe. Míaxɔ ame ɖe le kame ke ŋgbe be ya gblɔ nya tɔxɛ ɖe na mi. Allo. Allô. Bonjour. Bonjour. Míadze si wo lo. Oui. Míadze si wo nyuie ɖe. Oh là là, c'est pour nous dire au revoir. Merci beaucoup. Et voilà, nous tirons vers la fin. Nous allons prier. Nous allons prier et clôturer cette émission. Míado gbe ɖa ne mía akpã míabe wɔna ya. Míasɔ mɔnukpɔkpɔ na mía nɔvi Juliette ne do gbe ɖa na mí lo. Je m'appelle Clovoya Juliette. J'ai 10 ans. Mina míado gbe ɖa. Fofo mavɔ ŋusẽ katãtɔ dɔmenyutɔ eye kplɔ mi va Radio Horizon dɔwɔƒe sia. Míwɔ mía memewo kɔ wo ŋkɔti eye mi le dzodzom. Le akplɔ ame ɖe sia ɖe va eme nɔƒewo le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Miawoe nye xexeame ƒe kekeli la mi nyea. Akpe na mi todzinɔlɔwo aƒetɔ aƒenɔwo miabe ee wɔnɛ mi yɔna be ɖeviwo be sɔme be eyiya ekpã we ee fifia. Ne míagado goa ela yi mi ɖagbe ye ŋua míanɔ nyuie ɖe Yehowa Mawu ne kplɔ mi. Soyons tous en bonne santé et sous la protection divine. Que Dieu nous bénisse. Amen. Amen. Ok. Wobe mianɔ dzi ha blɔ ne Gaëtan ne kpã mi loo. Miawoe nye xexeame ƒe kekeli la. Trois chants. Miawoe nye xexeame ƒe kekeli la. Miawoe nye xexeame ƒe kekeli. Miakple, miakple, miakple. Miakple dukɔwo woakpɔ.